Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑна, культурологи докторӗ Владимир Александрович Васильев. Сывлӑх сунатӑп, Владимир Александрович. Сывлӑх сунатӑп, Алена. Ҫак кунсенче Патӑрьел районӗнчи Турханта Кокель ячӗллӗ пленэр ӗҫлет. Каласа парӑр-тархасшӑн, кӑҫалхи пленэрта мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пур? Алена, эсир питӗ лайӑх ыйту патӑр. Кунта эп каласа хӑварасшӑн, пирӗн кӑҫалхи пленэр вӑл пӗтӗмпе ҫӗнӗлӗхсенчен тӑрать тесен те нумай юрать. Сӑмахран вӑл чи пӗрремӗш вӑл форматран пуҫласа. Сӑмахран, эпир кӑҫал пӗрремӗш хут пирӗн пата Белорусси ҫӗршывӗнчен Владимир Чернышов ӳнерҫӗ килчӗ. Мӗншӗн тесен эпӗ виҫҫӗмӗш пленэртанах ӗмӗтленчӗ тӑванла Беларусь ҫинчен ӳнерҫӗсене чӗнес тесе, анчах тӗрлӗ сӑлтавсемпе пулмарӗ. Пирӗн пӗрта тепӗр кӑҫалтан пӗрремӗш хут Пушкӑртстанран ӳнерҫӗ Нелли Акчурина хутшӑнать. Китай, инҫетри Китай ҫӗршывӗнче ӗҫлесе пурӑнать пирӗн вырӑс художникӗ Суспицына Александра. Вӑл та пирӗн пата килес тесе питӗ нумай ыйтрӗ. Мӗн пирки ыйтрӗ тетпӗр, мӗншӗн эпир тӳрех хуравне памарӑмӑр, мӗншӗн пирӗн ӳнерсен шучӗ шӑп та шай пулса пырать. И ҫавӑнпа та каласа хӑвармалла ӗнтӗ вӑл тепри вӑл, ҫӗнӗлӗхӗ вӑл. Эпир кӑҫал профессилле ӳнерсене ҫеҫ чӗнетпӗр. Ҫавӑнпа та пленэр ятне те пӗр професси пленэр, профессилле ӳнерсен пленэр тесе ят патӑмӑр. Вот кӑҫал ӗнтӗ тӑххӑрмӗш хут Турхан ялӗнчех ирттеретӗр, ҫапла ведь? Ҫапла. Ӳнерҫӗсем валли ӳкермелли вырӑнсем юлнӑ-и? О, ӳкермелли вырӑнсем Турхан таврашӗнче туллиех, но эпир тата кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗх вӑл эпир Турхан ҫыннисене историне кӗртсе хӑварасшӑн ҫав ӳнер картинсем тӑрӑх. Вӗт-ха ман пӗтӗм тӗллев, вот халь калӑр-ха, плюс тетпӗр. И кашни пире телекуракансенчен вӗсем тӳрех Левитан аса илеҫҫӗ. Мӗншӗн вӑл плюс, вӑл Левитан ҫырӑвӗпе ҫыхӑннӑ. А манӑн тӑвас килет. Турхан ялӗ вӑл пӗтӗм ӳнерҫӗсем валли Левитан вырӑнӗ пекех илӗртӳллӗ вырӑн пултӑр. Кокель вырӑнӗ, Турхан тесен кашни пирӗн аслӑ ҫӗршыври тӗрлӗ кӗтесӗсенчи ӳнерсем тӳрех этюдниксене пуҫтарма пуҫлатчӑр. Айпӗ кӑтартасшӑн мӗнле пирӗн чӑваш пикисемпе чӑваш каччисем, мӗнле вӗсем илемлӗ, ҫепӗҫ, тӗнчипех мисс тӗнче теме те пулать вӗсенчен. Ҫавӑнпа та тепре пӗр кӑтартасшӑн чӑваш ҫӗрӗнче туслӑ пурӑнаҫҫӗ тутарсем, ирҫесем, вырӑссем, украинцсем, белоруссем тата ыттисем те. Анчах вӗт-ха чӑваш халӑхӗ ҫӗрӗ питӗ ытти ҫынсемшӗн те лайӑх. Эпир ҫавӑнпа та кӑтартса парасшӑн ӳнерҫӗсене пӑхӑр, курӑр, мӗншӗн кунта йӗркеллӗ пурӑнаҫҫӗ, туслӑ пурӑнаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе вӑрҫмаҫҫӗ, харкашмаҫҫӗ. Тутарсем те, ирҫесем те, ыттисем те. Ҫавӑнпа та эпир кӑҫал пӗрремӗш хут хамӑр плана кӗртрӗмӗр тутар культурине, ирҫе культурине тӗпчес, ӳкерес, ӑнланас тесе. Ҫак ӳнерҫӗсене пленэра хутшӑнни мӗн парать вӑл? Ман шутпа, пленэра хутшӑнни ӳнерҫӗсемшӗн тӗрлӗ енчен хаклӑ. Мӗн енчен? Чи малтанах вӑл профессиллӗ ӑсталӑха, ӳнер ӑсталӑхне ӳстерни. Мӗншӗн вӗт-ха кунта тӗл пулаҫҫӗ тӗрлӗ ӳнер шкулӗсем. Питӗр шкулӗ, Чӑваш ӳнер шкулӗ, Харьков шкулӗ, Минск, Пушкӑртстан, Ирҫе, Пенза. Вот шутласа пӑхӑр, вӗсем каҫпа мӗнле вӗсем тӗл пулаҫҫӗ те каҫпа сӳтсе яваҫҫӗ пӗр-пӗрин ӳнер ӗҫӗсене сӳтсе яваҫҫӗ. Вот эпӗ те кун пекрех курнӑ пултӑмччӗ, кун пекрех курнӑ пултӑмччӗ теҫҫӗ. Паллах, вӑл тата тепӗр енӗн те эпӗ каларӑм кӑшт каласа хӑвартӑм. Пирӗн чӑваш халӑхне кӑтартас килет. Авал чӑваш халӑхӗ вӑл тӗнчери чи авалхи халӑхсенчен пӗри. Унӑн историпе, унӑн культурипе, унӑн йӑли-йӗркине. Мӗншӗн-ха чӑваш халӑхӗ вӑл ҫав тери илемлӗ, чунӗпе те илемлӗ. Мӗншӗн тесен. Вӑл пӗтӗм 2000 ҫул ытла историнче туптаннӑ. Вӑл паян ҫеҫ килмен. Шел пулин те хӑш-пӗр чухне ҫамрӑксем ҫавна мӗнса пымаҫҫӗ. И эпир кӑтартасшӑн, мӗншӗн чӑваш халӑхӗ вӑл ӗҫченлӗ, сӑпайлӑ, ыттисемпе туслӑ пурӑнать. А вот чӑваш ӳнерҫисем хутшӑнаҫҫӗ вырӑнти халӑх, тӗслӗхрен, Турханта пурӑнакансем ҫак пленэрсем иртнӗ май ӳкерме пуҫламарӗҫ-и? Ой, питӗ лайӑх ыйту патӑр. Чӑнах та хутшӑнма та пуҫланчӗҫ. Мӗншӗн тесен эпир пленэр вӑл пирӗн тепӗринчен мастер-класс тепӗр ӑна вырӑсла калаҫҫӗ. Тепӗринчен эпир мастерсен шкулне йӗркелетпӗр. Унта, сӑмахран каласа парсан, эпир пурӑнатпӑр шкулта. Вот Алена ӗненетӗр-и, унта вунпӗрччен, каҫчен пирӗн патӑртан тухмаҫҫӗ ача-пӑчасем. Вӗсем художниксен, ӳнерсен мольберчӗсене йӑтса ҫӳреҫҫӗ, этюдникӗсене йӑтаҫҫӗ, краскисене пулӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑйсем те ларса ӳкереҫҫӗ. И ҫав вӑхӑтрах эпир вот пӗлтӗр, сӑмахран, патӑмӑр акварельпе. Тухать пирӗн акварельпе питӗ лайӑх пултаруллӑ ӳнерҫӗ. Вӑл акварельпе веҫ унта йӗр-тавра пуҫтарӑнаҫҫӗ те вӗсемпе пӗрле мӗнле акварель техникине е ҫупа сӗрмелли техникӑна. Ҫавӑнпа унта вӑл каласа хӑвармалла. Турхан ялӗшӗн те питӗ ҫӗнӗлӗхсем пулаҫ пуль тетпӗр. Кӑҫал эпир унта ҫавӑнпа та эпир ӳнер выставкин отчетлӑ выставкине эпир Турханта ирттеретпӗр. Пӗлетӗр-и, унта пӗр зал ҫитмест. Эпир спорт залӗнче тӑватпӑр, кӑҫал культура керменӗнче тӑватпӑр. Унта залсем ҫитмеҫҫӗ. Эпир вӗсене лартса тухатпӑр. И ҫавӑнта вара вот пӑхсан вот унта вӗт-шакӑртан пуҫласа, детская садикран пуҫласа уже ватӑлса кайнӑ ҫынсем те пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӑл Турхан ялӗшӗн, паллах, пысӑк вырӑнта тӑрать. Мӗншӗн эпир тӗрлӗ халӑхсемпе, тӗрлӗ культурӑсемпе паллаштаратпӑр, туслӑ пурӑнатпӑр. Унта каласа хӑвармалла, халӑх, Турхан халӑхӗ вӑл питӗ сӑпайлӑ. Сӗт ҫуне тесе пыраҫҫӗ унта, ҫӑмартине тесе пыраҫҫӗ, апат-ҫимӗҫ. Апат-ҫимӗҫсене те илсе пыраҫҫӗ, пырса та кураҫҫӗ. Ырӑ кун пултӑрсе, ыр каҫ пултӑрсе кӗрсе тухаҫҫӗ, пылне те параҫҫӗ. Пӗлтӗр пылне пирӗн пӑрта, эсир мана каҫарӑр, таспа тетпӗр, хурса пачӗ пенсионерсене карҫӑ. Вӗт вӑл Турхан енӗ вӑл пыл енӗ. Вот кӑҫал эпир ҫӗнӗлӗхпе кӑтартасшӑн. Унта пирӗн Николай Петрович Пирожков йӗркеленӗ пыл хурчӗсемпе Раҫҫейре ун пекки пӗр-иккӗ ҫеҫ теҫҫӗ, сиплеҫҫӗ. Эпир ҫавӑнтах пирне ӳнерсене те сиплесе тухатпӑр. Халь 9 ҫул хушшинче ӳкерчӗкӗсем пухӑнса кайрӗҫ пуль, вӗсене ӑҫта упратӑр? Вӗсем хальлӗхе шкулта упранаҫҫӗ. Пӗр пайӗпе пӗр Чӑваш патшалӑх университетӗнче Кокель ӳнер ячӗллӗ ӳнер музейне турӑмӑр. Каласа хӑвармалла, унта питӗ вӑйлӑ картинӑсем. Мӗншӗнсен унта пирӗн Владимир Владимирович Путин 2010-мӗш ҫулта январӗн 24-мӗшӗнче студентсен кунӗнче, Татьяна кунӗнче хӑйӗн Чӑваш Республикинчи студентсемпе тӗлпулуне ирттерчӗ. Пленэрсене пуҫтарнӑранпах ман питӗ пысӑк ӗмӗт вӑл Турхан ялӗнче картина галерейине йӗркелесси. Вӑл картина галерейинче хальхи вӑхӑтра пурӑнакан Белорусси, Украина, вырӑс тата чӑваш художникӗсен, ӳнерҫисен картинисене пуҫтарса кӑтартасси. Шутласа пӑхӑр, эпир каларӑмӑр, 93 ӳнерҫӗ пулнӑ. Кӑҫал пирӗн патра 14-ӑн хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл мӗн чул пулать, уже 100 ытла иртсе каять. И вӗсем вӗт-ха картинсем тӑрӑх Раҫҫей халӑхӗсен культурине тӗпчеме пулать. Мӗнле халӑхсем пуррине, Украина, Белорусси халӑхӗсен культурипе паллашма пулать. Унта уроксем географипе, ӳнер ӗҫӗпе ирттерме пулать тата историпе те, ыттисемпе те, ыттисемпе те. Каласа хӑвармалла ун пек музей халӗ тата ҫук. Тавтапуҫ, Владимир Александрович, пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Тавтапуҫ сире те. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян Владимир Александрович Васильев культурологи докторӗ пулчӗ. Чипер юлӑр.